Barreta, alas 7. Ang Sendong para Mareta. Si Ron Eno. Mga tugang biyernes kita ngunyan, pizza 18. Kuya headlines kan mga balita sa lado lokal. Biyay kan na bus idadagos na sa mga masunod na simana. Iba pang headlines sa lado lokal. Conversion kan mga provincial road na maging national highway, pinasalamatan ni Alcalde Chris Lizardo. Board member Nelson Julia ay mauntok sagkod na dai may presentar sa sanggunian na panlalawigan ang mga may kagsider kan daga na gustong bakalon kan Kapitolyo. Mga kapitan sa barangay sa Naga nagapahayag na pwede man magluwas. Bukay, duda sa rason kan NGCP na may problema sa supply kan na kuryente. Samantala sa showbiz, Jimmy Santos nagbabantay na sana sa tindahan sa supermarket. Yan ang headlines. Hatod sa Indokan Rice Coffee 14-in-1 + 1. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rice Coffee para sa kalusugan. Rice Coffee 14-in-1 + 1. Rice Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Barreta, alas 7. Kabananta sa lado teknikal, Ferdinand Losada. Inipon sendong lingkod si Ron Enon. Kuya na detalyes sa lado lokal, nagkapabot na ang manihamento kan na Bicol Central Station na magkakaigwanan ng biyahin na bus na mabiyahe paduman sa Metro Manila asin na pabalik digdi sa Bicol. Ang DLTB Bus Company nagasabi na sinda ready na mag-aako ni na booking asin na magkakaigwanan ng schedule ni na biyahe. Iyan sa maabot na Hunyo 25 taon na 2021. Iyan na alas 6 din na pagkabanggi. Ang primerong biyahe maghali duman sa PTX sa pasiring sa Bicol Central Station. Iyan sa Hunyo 24. Asin ang pinakainot naman na biyahe hali sa Bicol Central Station sa maabot man na Hunyo 25. Liwat ang mga reglamentos kan mga masakay. Ang outbound passengers o kay man na pasahero paduman sa PTEX haling Bicol Central Station, kinakaipuan dapat igwa kaning identification card, trip ticket, negative COVID-19 test result sa laog ning 48 oras ang magiging epekto kani o kay man igwa kaning RT-PCR habang dapat igwa ka naman nin rapid antigen. Yan na makukuha sa City Health Office tangan isa nang mayo ka na ning babayadan. Para duman sa mga inbound passengers o kay man mga pasahero hali duman sa Manila o sa may parte kan na Laguna, dapat siguraduhon mong igwa kanin na isalba QR code ID. Travelers pass registration, negative rapid antigen test result
Alagad kun iyan sanaan na sa imong bitbit kinakaipon mo mag-quarantine sa laog ning 14 aldaw. Antes ka man makauli sa sendon residensya. Tangan sanang may pautob an capacity bilang parte kan na health protocols na pinapasunod kan na IATF kabangang porsyento sana kan bus an magiging sakay kani hali sa Laguna o kaya hali digdi sa Bicol. At sabihon na pwedeng 20 sana kataoan na pwedeng pasakayon sa nakulaon na bus. Sinabihan na mga anonsyong ini mismo ni Manager Roderick Nonoy Reporsado kang Bicol Central Station. Dos minutos makalampas ang alas 7 na pagkaaga. Alkalde Legasyon nagapahayag kung ano ang rason taday pa siya nagpapatulok kontra sa COVID. Ang detalyes maghali kay Hill de la Cruz. Hill, please come in. Pinagasimbag ni Alkalde Nelson Legasyon ang mga kaputan kan mga naginyo kung ano taday pa siya nagpapatudok ning bakuna mientras tantong iguana ning pwedeng itudok sa iya ning bakuna digdi sa law kan siyudad ning Naga. Ang mga simbag kaya ni Alkalde Legasyon marahayman an sa kong salud kaya si para sa sakong bakuna kami ito nanguna kan ibang mas nangangaipo kay ni sa presenteng sitwasyon kakadikit lang po ang bakunang nare-receive niya to digdi sa laog kay Siyudad ning Naga hali sa gobyerno nasyonal. Igwaman nga ni po kitang nakatagamang pundo na pambakal at sinagkukumpli na kita sa mga kinakaipuan na requisitos alaga dahil pa pong delivery ning bakuna digdi sa to sa laog kan Siyudad ning Naga. Sinabi ni Alkalde Nelson Legasyon na kung mapipwede ang mga nangangaipo muna, partikular na itong mga senior citizen asin igwaning mga kamatian itaw na muna sa sayang sa nasambit ng mga nangangaipo ning bakuna sa siya makusog ang sayang salud asin talagang daip niya pakaipuhan ang bakuna sa para sa COVID-19. Alagad kung sufisyente na siguro sa nasambit alkalde, alagad kung sufisyente na ang bakuna digdi sa laog kan Siyudad ning Naga, pwede nang siya ang magpatudok naman kan bakuna para sa COVID-19. Dagdag impormasyon para sa 97.5 Bangon FM, ini man si Hill de la Cruz, gusto ko okay ka. Sa iba pang detalye sa lado lokal duman sa mga may transaksyon sa bangko, lalo na sa BDO, ipinahayag kan BDO digdi sa Bicol, lalo na digdi sa Siyudad ning Naga. 5 bangko ang magiging bukas ngunya na aldaw na Biyernes. Dawa special non-working day sa syudad may koneksyon sa selebrasyon kan charter anniversary. Ang schedule kan bangko mas pinaamay ang pagbukas mientras na mas pinaamay man ang pagsarado kani. Alas 8:30 nin aga sakod alas 2 nin hapon sana. Ang mga bukas iyo ang Naga Concepcion na Grande Branch, Naga Panganiban, Naga Plaza Rizal, Naga San Francisco asin ang SM City Naga magiging bukas sa alas 9 sagkod alas 2 nin pagkahapon. Mabuot na senior citizen sa Cabusao nag-donar nin protective item sa mga polis. Ang detalyes magali kay Ernie Marpil. Ernie, please come in. Iyan ang sarong malapilantropo asin sarong negosyante sarong mga senior citizen sa Banwaan kan Cabusao, Camarines Sur na si Mr. Antonio Siumal, sarong membro kan Municipal Advisory Council, sagot sarong senior citizen. Ang sa ipigtao sa mga pulis Cabusao sa paagi ni Police Lieutenant o Police Captain Dino Paulo Ramos, iyo ang mga minasunod. Safety shoes na garupan lakaw sa baha, reflectorized vest na daipig tataduman nin ano man na pwedeng virus na masabat kan tao, kabali na ang personalized face mask na huna mo ko na kabistika kan sinambit ng mga item na ini patos asin talagang na makakaputan kan sinambit ng mga COVID-19. Ini ang pinagadonar kasi nabit ng taga-Cabusao sa mga pulis na pigihiling ninda na ang mga pulis Cabusao mahigos asin man matibay sa pagsukit-sukit urum sa kampanya kontra sa COVID-19 kung pinagmaray subuot na mataonan kasi nabit ng mga protected gadget ang mga pulis kan na sinambitan na senior citizen
or medyo kan bagan ini si Police Captain Dino Paulo Ramos, an officer in charge kan Kabusaw Municipal Police, nakulang nga pasalamat ang pigtao niya sa sinambit ng persona ninhuliman ta pigihiling-hiling mananggan ang mga pulis niya ang siribot-sibot asin hago-hago ning ganot alagad na man kompleto ang sinang protected gear tangani na labanan ang COVID-19. Pero ngunya na igwa na subot din mga armas na panlaban ang sinambit ng mga pulis makusog na ampot na suungon ang mga sinasabing lugar o ito mga matahong lugar tangani kampanyahon na mag-iwas sa virus na COVID-19. Yan ang report ako, Sir Martin. Gusto ko okay ka. Diba pandetalya sa makatugang sa lado lokal, sinabi ni Board Member Nelson Julia na nagkasunod ang Secretariat kan Sangguniang Panlalawigan sa nainot nang napagkasundoan kan board na ipaapod ang mga parauma o mga may kagsidir kan na daga na kabali sa gustong bakalon kan na Kapitolyo. Sugma sinabi ni Julia, si enot nang schedule na kuta na dapat madangog ang boses kan mga may kagsider kan na daga. Yan day nadago sulamang kan day binalikan na sekretariat kan Sangguniang Panlalawigan. Base naman sa kasugan na mismo ni Majority Floor Leader Board Member Angel Nabal. Yan nabi ni Julia na siya nagngangalas kung noon na bago yan tras na may kasimbagan man ang sekretariat na digdi. Kung natano, sinunod ang kasuguan ni Bokal Angel Nabal. Kana sugma, sinabi ni Julia siya nagdududa. Nagkarong kayo may ginibo tangan ni sanang day madangog ang boses kan mga parauma. Uyan na pahayag ni Bokal Nelson Julia. Ito kami pagkato ka nag-aaging sa isyong duman, may nakong dokumento na ina-autorisan si Gobernador na mag-purchasing daga duman sa mga agian. Pero pagkabot duman sa kombinasyon, may pa kami nahiling duman na pinag-budgetan kunya na taon. Pag may budget, may manibabayad na may budget. Hindi, posible na matawan. Babalikantan na pahayag ni Board Member Nelson Julia ang inot nindong nadangog na statement ini may koneksyon sa kaputang kan na OK FM asin man na PBN na TV5 kung igwa talaga ni na budget na nagagi sa Sangguniang Panlalawigan. Mapanapit man sa gustong gayong baryadang kan na Kapitolyo na naggalaw gini sa Memorandum of Agreement sa pagultanan kan na DPWH sa sinmang kan na Local Government Unit o kay man kan Kapitolyo Provincial. Sa inot ng pahayag ni Julia, sinabi niya na sa indong nadangog na mayo maning approve na budget. Kung kaya siya nagtutubod na mayo man talagang malalao man pa ang mga nagreklamong mga residentes na agihan kan na Coastal Road sa may parte kan Balatan, San Fernando asin man sa manuang kan na Pasakaw. Kompleto untaan na pahayag ni Bokal Nelson Julia mapanapit man sa budget na sinasabing di man nag-agi sa Sangguniang Panlalawigan. Ito kami pagkato ka nag-aaging sa isyong duman, may nakong dokumento na ina-autorisan si Gobernador na mag-purchasing daga duman sa mga agian. Pero pagkabot duman sa kombinasyon, may pa kami nahiling duman na pinag-budgetan kunya na taon. So pag may budget, may manibabayad na may budget. Kaya imposible na matawanin kompensasyon ito mga hago po na mga kadagaan. Pili po siguro kailangan ang nangyari, nagka-problema na bago asikasuhon. Paglog mo dyan, pagplano pa lang, igwa ng mga naka-preparar na kung ano ang dapat na i-alokar dyan. Ito kami pagkato ka nag-aaging si... Yan ras tanto, balikan ta naman ang sa iyang pahayag. Mapanapit man sa talagan na day sa mauntok na dapat maibali sa sesyong kan na Sangguniang na Panlalawigan na madangog ang boses kan mga parauma. Lalo pa na igwanin na surat kakasabay kan mga lehitimo o kaya man mga totoong perma kan 99 mga may kagsidil kan na daga na nagpapahayag kan na sa indang hinaing sa plano na pagbakal kan na Kapitolyo sa mga lote na sa indang pinag-uuma o yaliwat si Nelson Julia. Kaya inapod ko po si Samuel sa Sangguniang Panlalawigan Secretary. Ano ta maayos agenda? May order po ngayon si Bokal Nabal na alion. Pero nga kung ano pinadarahan mo ni surat si mga parauma
base sa order kan sanggon ang palalawigan. Dahil ko na pong ibig padaranta, tigsaway na kayo ko padarin sa surat. Di gusto kong sabihin nga ako, dahil mga ako, dinango, ano sugo sa imo, mismong kasanggon ang palalawigan. Kaya nga ako may pagkukulang ka man. Ano daw nga kung kaulay mga usipokal na bal, sabihin mo na ibalik at sa agenda na ito inaprubahan kang body. Kunya dahil na gusto ko yan, si agenda, nga ako mag-ulay ka mo, yan nga ako ipupursige na madagos. Yan ang boses ni Bokal Nelson Julia. Samantalang atyan abangan man ang magiging kasimbagan ni Bokal Angel Nabal mapanapit man sa nasabi na sistema sa Laukan Sangguniang Panlalawigan. 22 minutos makalampas ang alas 7 nin pagkaaga. Igwa kita nin report na magali sa luwas. Lockdown sa Pasakaw, pinahimutikan kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office. Ang detalyes magali kay Carlo Baldosa. Carlo, please come in. Fake news. Umayong katotohanan. Ini ang naging napahayag kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o NDRR mo Pasakaw. Katakot siya naglakop na mga bareta o mga post sa social media na mapotog na subuot ng lockdown ng LGU, katakod ka na paglanggaw daan ng kaso ng COVID-19. Sigun ki Edmer Miraballes, NDRRMO Chief, Hersey Sinmayong Basian, ang naglakop ng informasyon na ang objeto yan magtaon ng takot asin na paghadit sa mga residente sa Pasakaw. Nahaling daan mismo ni Miraballes ang post asin na ang nagkaparang hapot kan mga residente sa Facebook group kan Pasakaw. May subuting dahilan, tanganing magpotog ng lockdown ang lokal na gobyerno. Pagramdom ni Miraballes, pwedeng makasuhan sa oras na maaraman ang nag-post o nag-share ka nagpapalakop ka na sa informasyon kasi nagpapalang takot sa mga residentes. Magtubod sa nada sa ito mong Facebook page ka ng LGU, yung lipayaw duman ang totoong kamugtakan ka Pasakaw asin na ang mga ginigibong bareta o ang kamugtakan kan mga yaon sa quarantine facility, yaon mandaduman makukuha. Dagdag na informasyon sa radio lokal. Para sa 7.5 OK FM, ini si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Nagpasalamat si Alkalde Chris Lizardo kan na banuangkan na minalabak. Ini pagkatapos na ang mga dating sadit-sadit sa nang tinampukan sa endang banuaan. Ang paluway-luway ng napapagayon, napapadakula. Takod na mag-abot sa puntong kadakul na ning mga behikulo. Ang nagaagi sa indan na pwedeng makatabang sa pag-asinso kan na sa indang banuaan. Igwa na kaya nin mga highway kami na lagbas hali sa banuang kan na San Fernando. Lugsot sa banuang kan na Minalabak, sagkod na mag-agi. Diretso panuman sa banuangkan na Bula Asinman Balatan, kabali na ang nabanuangkan na Buwa. Kan nasugma sinabi ni Alkalde Lizardo na conversion hali mismo sa provincial road o municipal road. Ini na i-convert na sa national highway kung kaya bastanting pundo ang napapadalagan digdi. Sa ini partinakan na maintenance kan na DPWH. Yan rastantong sinabi kani na ang obligasyon kan local government unit ang naginigibo ninda sa kaning dayon magkaigwan ninda problema sa aagihan kan construction kan na project. O yung pahayag kayan ni Alkalde Lizardo. Kung igwa man na pigahagan ang mga residente, maski sa inman pong lugar, maski ng mga nasa kababan, na inaagihan ka itong mga national road na from municipal, provincial road na ipakonvert ta into national road through Congressman El Rey, na ibang naihiro until sustain na may mga kompensasyon duman sa mga right of way na aagihan. Gabos man pong national na project, tarong man gayan. Kailang, siyempre, pag sa gobyerno po baga, hali ang proseso kang alas 7. Idinagdag pa ni Lizardo. Nasa sa iyang mas mahiwas na pag-aadal asin hiniling aniban mga dokumento. Iko talaga nin problema sa parte kan mga may kagsadil kan na daga na mayo nin na malinig na mga papeles. Dahil nakabayad nin buwis o amilyar kan na sendang lote. Yan ras ng iba naman mayo manin magkakanigong mga titulo o titulo. Kaya ini ang dakulang problema kung
sinda mahagad na ninabayad sa local government unit bilang parte kan sa indang obligasyon. O yaliwat si Lizardo. And ang problema ta, kadakli po sa mga yaon din sa Samuya, ang proof of ownership ninda ay mga tax declaration lang, which is the man na pwedeng maging proof o basihan na sa inda ang property. Dapat may title or may deed of sale, ano po, or any other proof of document na makakapagpatunay na sa inda. Kaya magkakigwang pending ang sa indang kabayaran. Yan ang nahiling ko pong problema. Alas 7. Ultimo sa detalye sa lado lokal, duda mismo si Reniel Bukay, ang spokesperson kan Kasuliko 2 sa nagiging rason kan NGCP na sinasabing nagluya kaya ang supply nin na kuryente. Kung kaya sinda nagmahal, as in domino effect ini, duman sa mga electric cooperative na nag-aasa sa naman sa National Grid Corporations of the Philippines. Na-discover na ang NGCP pala sa ng pribadong kumpanya na minamanage kan na mayamano na negosyanteng in-check, as in ang Vice President kanidigdi sa Pilipinas, ang mayamano na negosyanteng si Henry C. Jr. Isyo kan na sugmaan paggalangkaw nin singil sa kilowatt hour kan Kasuliko 2 na pisong kayoan na idadagdag. Nadidipisilan magpaliwanag maging ang mga board of directors kan Kasuliko 2 o maging ang general manager. Nagpahayag ning suway na pahayag si Bukay. Sinabi kanina dahin niya idinadamay ang Kasuliko 2 alagad sa iya personal na pag-analyze sa simpleng rason na law of supply and demand siya nagdududa. Sa tibaad baka gibo-gibo sa naman na nagkukulang talagaan na supply ng kuryente na sinda sa naman ang nakakaisikan na totoong sitwasyon. Lalo pa kung nagkakaigwaning investigasyon, pili sa naman ng mga tao ang pwedeng magkapaluwas din na report ali mismo sa Department of Energy o maging sa iba pang ahensas kan ng gobyerno. O yung pahayag kaya ni Reniel Bukay na medyo duda siya sa nagiging sitwasyon ngunyan. Medyo makangalas nga ni maski ako personal muna nagayong ita timing ang pagwapag-aigwa ng mga emergency shutdown na kung sa inya ni kung dahil man ko na nagkaigwa ng mga shutdown o nagkakaigwa ng tabi ninda na may problema sa planta kaya ma-shutdown sinda yan nagiging rason kaya yan medyo may date na duda kumbaga ini personal kong opinion ako ini sa Kasuliko ang data ara baka na ang supply sa kang kuryente enterong Luzon enterong Pilipinas monopolado na po talaga ng bahay kaya data ara kaya nga rin ito halatag investigation baka sana matapos ng tulos yan at least may irarason man kita sa ito yung mga konsumidores kung dapat na nagkaigwan ng karabayan na Alas 7. Mga tugang sa lado na kita kang showbiz. Sa showbiz, mga tugang, dahil lamang na susupog si Jimmy Santos. Dito sa pitong Na nahihiling siyang nakasusulot sa naning sando, as in minsan naka-short sa na pambasketball ang dating. Nakasulot pa nin manibag na ang laog. Mga malalangsang 20 pesos o kaya man na 50 pesos. Kung dati-dati na amoy bagong tigwa 1,000 pesos ang laog kan sa iyang wallet. Ngunyan anas na mga lumang kwarta, as in minsan nga ni halos masakita na siya sa pagbuhatkan anas sinsilyong dilihensya sa sendang negosyong tindahan sa public market duman sa may partikan Quezon City. At si Jimmy Santos Pignalasan tatano tadain na siya nahihiling sa telebisyon
Na-discover kaya na nagbawas man ng empleyado ang Itbulaga, kabali siya sa mga isinakripisyo. Hindi chismis. Dahil nagpabayaan dating PBA player, asin dating host kan Itbulaga, asin sikat sa paggibonin pelikulang comedy. Sabi niya, dahil siya dapat magpabaya tanganing dahil mabawasan ang sayang tago-tagong kwarta. Ang 19, okay man ang 69 anyos na si Jimmy Santos, igwa pala ning kakaibang sikreto. Inadalan niya kung paano mag-slice ning pigi, dinigan ang rabot, mga agawon, sagkod ang bito ka na ginigimong dinuguan. Alagad kan sugma mas lalo siyang biniliban. Kanigwaning babae na magbakal nin kabangang kilo sa naman na kostillas. Salo sa nanrapado kan sa iyang sundang automatic kabangang kilo. Mayong bawas mayong kulang. Tinisting pa siya kan paislayson sa ning sobrang himpis na gibuhon na pang sangyop. Inil-slice niya naman ang pigi na sobra ka nipis. Biga sabi na si Jimmy Santos palan haloy niya ng pig-andaman na maabot ang aldaw pwedeng magkapundo na siya sa pagkatrabaho bilang artista kung kay ini ang naisip niyang pagi na mag-aadal sa pagbuno. Sa sayang pagtubod iyoan mapadagos kan sa iyang income asin dahil siya mag-arog sa ibang mga artistang pakatapos kan trabaho sa showbiz dagos ng nalugi asin natunod na ang sendang buhay. Yan mga tugang ang showbiz. Asin na yan ang mga nagbabagang informasyon. Ngunyan na daw. Lado Technical Ferdinand Losada. Ini po ang sendong lingkod. Si Ron Enon. Salamat kan sendong pagantabay. Yan ang katripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asin karawan, sa Bareta alas 7. Bareta alas 7. Gusto ko, okay ka. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila.